Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Puedes ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Moõpa oĩ nde mbo'ehára? Dónde está tu profesor? Mba'épa rejapo? Qué haces? Repuraheisépa chéve? Quieres cantarme? Rejerokýtapa che ndive? Rejerokýtapa che ndive? Vas a bailar conmigo? Remopotĩmapa nde koty? Ya limpiaste tu habitación o tu pieza? Mba'éichapa héra nde irũ? Cómo se llama tu amigo? Mba'épa reñotỹ nde korapýpe? Mba'épa reñotỹ nde korapýpe? Qué plantas en tu patio? Ñañotỹva'erã yvyra. Debemos plantar árboles. Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.